No niin, tere, kallit kuulajat. Olemme kokoneet siellä tänään kaikki, että vaatetaan eilmisen nätalon osa naista jutte ja kommenteerita selle ja naerita tüdrukkute üle. Kõik inimesed, kes just vaatasid, nad panid kinni selle video ja siis sa rääkisid nii nagu mitte energiliselt. Aga ma tahtsin öelda seda, et, jää, et eile või noh, see nädal siis läks üles naiste jutud osa. Et me ei ole seda näinud, me ei ole sellest midagi kuulnud, me ei olnud isegi ruumis siis, kui seda lindistati, et see on oluline tähelepanek minu arust, et me hakkame nüüd sellele reaktima ja et paneme käima ja vaatame, mis on. Joo, ma istun ka nagu üks naiste jutte praegu. Nii, vaatan korra, et siin on kõik korrektne. Nii, tavai. Nii ei saa istuda inimese moodi. See arvitin lääkõpeits. Aga see on fine, ma arvan. Põhine podcast. Okei, see Helena naer oli seal taga veitselt. Okei, selle lõikam välja. No nii, rahvas, tere tulemast kuulama Põhine podcasti. Teie ees on üks väga äge ja vahva tiim. Eksperte muidugi Tallinna Tehnika Kõrgkoolist, kes täpselt nii vajatavad teile elust ja olust. Skriptis oli muidugi mainitud, et miinus eksperdid, aga seda ma ei ütle. Skripti, natuke skripti ei valmis või? Kallikese. Nii vähe tüdrukaid ja nii palju valesid juba. Keedke endale kuumtassike teed, võtke istet ja nautige meie üle heli. So comfy. Klust. Kuusasid hakkama. Jee! Hurraa! Valus. Nüüd on läbi. Selle ära mainima, et kuna Reimo ja Tanel olid oma meeste episoodiga nii jännis ja nii stressis, meie, et naised kuulavad, siis äkki me peaksime siin ka mingi sellise disclaimeri tegema, et mehed, mind your own business. See episood ei ole teile. No. Nii et alustame. Neid. Kes me siis oleme, kust me tuleme, mida me õpime ja mis planeet täna üldse retrograadis on, et me kõik siia jõudsime. See on päris hea küsimus tegelikult. Mul ei ole aimu ka, kas kellegi on aimu või? Ei. Ma olen juba lost. Mida küsimust, aga jaa, ma ei oska vastata. Ja horoskoop oli. Paneme subtiitrit peale. Kes sa oled ja kus sa tuled? Okei. Tere, mina olen Maria. Ma õpin siin Tallinna Tehnika Kõrgkoolis kinnisvara korrashoid. Tere Maria. Kolmanda kursuse tudeng, kui ootate pildi. Nii vana. Ja ma tulen Lihulast. Nii vana. Kes teab, see teab. Kes ei tea, siis kaardil olen umbes sõike Pärnu ja Virtsu vahel. Kuidas teiega loodan? Mina olen siis Katariin. Õpin ostu- ja hankekorraldust ka kolmandal kursusel, kus juures. Ja pärit olen siis Saaremaalt. Ja noh, seda vist teavad kõik inimesed, ma arvan, kus kohas Saaremaa asub. Nii et jaa. Ja kuidas sinuga on? Mina olen Triinu, esimese kursuse tudeng. Õpin tootmist ja tootmiskorraldust. Lätlased on päris vihased, et neil ei ole oma saari, teadsid seda? Mina olen Katariina. Õpin ka ostuihanked kolmandal kursusel, nagu Katriin siin. Anna tiistugi nii, nagu ma. Yeah. Ja nii-öelda tulen siis Tallinnast. Okei, aga kuidas te neid ennast tunnet? Katariina, kas sul on imelik praegu siin või? Ma et ma olen esimest kohta. Ta lõkerdab seal taga. Mikkeri taga. Mis sa peidad ennast seal? Üldse. Fookus. Kuidas te nagu arvan, me samastume? Ma olen nii pinges, ei kohet ette ka. Maria lõdvestu. Ja hinga. Te mingame sarjutuse. Ja üks, kaks, üks, kaks. Mis täht kujut olete? Lõpet ära. Keri midas. Ja mõtleme, käime veel ühel kursusel, me oleme pingi naabrid, me teeme kõike kogu aeg enamasti koos. Eks õnnetusi üüa tulla siin? Kujutad ette, jah. Ta täppi ikkagist. Ja Maria? Mina olen veebalaja. See on siis veebruaris või? Veebruar 18. Kuidas nad teavad neid asju? Kuidas nad teavad? Mis mõtlesin, annan? Neil on ju need menstruatsioonitsüklid langevad ka kokku, nad teavad kõik. Mis te arvate? Okei, rahu, Reimo. Ma pakuks, et sa oled sõnn või vähk. Skorp.
Skorpion. Skorpion. Ma olen lõvi. Aga mis kuus lõvi on siis? August esimene. Ja. Esimesest augusti esimese augustini on lõvi ja esiste vuused. August tuli teisest august, tuli august, vaatas august, ütles august, midagi sellest. Ikka juhtub. Talv on mulle ikka aega sellest. Ei, aga sa pead nagu, keegi peab talvega ikkagist nagu esindama. Kõik ei saagi olla suvel. Mina saan vähemalt oma sünnipäeva koolis pidada. Erinevalt teist. Ma olen väga rahul, et ma saan suvel oma sünnipäeva võtta ja ma ei pea koolis kõigile kommi jagama. Kas nad reaalselt nagu suve ja talve nagu erinev plusse ja miinused välja tooma või? Ma arvan, et suvel on kõige rohkem plusse. No pigem. Ma ei tea. On küll. Samas talvel on ju see, et sul ei ole nii lõõmavalt. Mikkeru ei ole. Sul on külm, sa paned riideid juurde. Suvel sa ei saa niimoodi, et sa kõrbed kuskil päikese. Aga Eesti suved on külmad ju. Lihtsalt ära ole ka asjad. Sul on ikka täiega palav ju. Talvel on nii hea. Saad suusatama minna? Kui lund on. No jah, Eestis on see väga suur. Aga kas teile muidu meeldib suusatada või uisutada või midagi? Uisutada pigem. Uisutada mulle täiega meeldib. Jaa, sama. Aga suusatada? Seda ei. Siis pigem mitte või? Ma pigem lasin nagu neli klassi üle kehalises põhikoolis. Okei, okay, kusjuures mul oli niimoodi, et mulle koolis üldse ei meeldinud suusatada. Ja siis, pärast kui ma saan nagu nii-öelda tunni väliselt sain seda teha, siis mulle täiega meeldis. Ja eriti nagu mäe suusatamine. Sulle meeldib suusatamine? Meil oli koolis ja niimoodi, et meil ei olnud mingit suusarada või mingit metsarada, kus me tegime ka suusatada. Ise seda. Me tegime staadionil. Staadionil. Me suusad ise ja staadionil. Staadionil lund panaks, nagu ma mõtlen. Talvel ikka tuleb lumi maha. Aga staadionil peal. Jaa, päriselt. Reima, minul me tegime tehase ka ise, suusatehase. Enne kui suuski hakkas, ei hakata tegema. See staadion oli veits nagu sõike kaussias. Et kõik see sulavesi oli seal ja siis sa suusatasid sealt lompidest läbi niimoodi, et sa läksid koju, sa sõitsid bussiga koju ja sul olid jalad ligemärjad. See on sõna või lige? Kõlab nagu lapsepõlv. Ligemärjad. Aga ei, talv, mulle väga meeldib selles suhtes. Suvi on ikka parem. Ja ma ka ikka keelistan suve. Vist võitsimegi võitlema, ma arvan see. Ära üldse proovi mind. Aga neiud. Aga võiks ikkagi. Neiud, kas te kunagi kohtingutel olete käinud? Okei, okay, nüüd läheb huvitavaks. Oota, ma peaks ühe side note'i tegema tegelikult, sest et see oli esimene kord tegelikult, kui need neli olid üldse podcastis, üldse mikrofoni ees. Esimene kord üldse nagu. Ja tegelikult oli suht suur protest ka selle vastu, et nad üldse ei tahtnud olla, aga lõpuks ikka nad said kokkuleppele. Ja respekt, jutt jookseb. Jaa, minu arust on ülihea, nagu 7 minutit on juba läinud. Ühtegi vaiksed sekundit ja naised. Aga see on see vaata, et sa üritad neid ebamugavaid olukordi vältida ka vaata, siis räägid lihtsalt sellest seosetud juttu nagu praegu vaata, mis ilm täna on ja eile sadast lund ja et... Ma loodan sul omme mingit surmakulutust kuskil lehes ja lehes. Jaa, loodan ma. Ma ootan sinu oma. Okei, toime. Ma võin kõigi eest rääkida, et ma arvan, me kõik oleme. Kus juures mina ei ole niimoodi kohtingutel käinud, nagu võõrastega. Okay. Ma olen wow. Enda partneriga käinud kohtingutel, aga niimoodi näiteks Tinder date, mul ei ole mitte kunagi. Kas see partner siis enne ei olnud võõras või nagu ta olnud partner on või mis? Jaa, minu on ikkagi või kuidas? Ei ole kunagi võõrastega käinud kohtingul? Räägi ma kõige haigemast kogemusest. Kunagi pidi ta võõras kolema? Mis juures mul vist ei olegi olnud kõige haigemat kogemust. Ma nagu niimoodi ma, et selles mõttes, et see oleks nagu mingi oh my god. Aga võibolla pigem see, et kuidas ma siis ütlen, et see kutsis, iseenesest oli jumala normaalne, aga ma nii-öelda temaga nagu kokku sain, siis täiesti juhuslikult tuli välja, et konto nimi ja ta päris nimi ei olnud sama. Red flag. Siis ma olin ei olnud see Kissi Destroyer 69 päris olnud ID-kaardiga peal ka või? Okei. Catfish. Selles, ma olin väga sajatud praegu. Aga selles suhtes, et ma olin siis sellel hetkel mingi okei, okay, aga et miks, ma, tegelikult ma julgen küsida ka, miks ta on nagu erinev nimi oli siis seal, aga rohkem ma kokku ei saanud ka. Meil on, et Facebooki konto nimi siis on. See heigi saladuseks. Martin olen. Aga ma arvan, et see ongi selles suhtes. Perega nimi ei olnudki olen.
Kõrvalt pettumus. Surprise, motherfucker! Juhtun, nii et sellega on, ma arvan, okei. Kuidas teist aega on? Aga räägi sina siis. No nii. Ma ise olen Tinderi maastikul suhteliselt pädev olnud. Viimaste aastate pädev? CV-s ka kirjas võtta. Mul oli hiljuti üks... Proficient in Tinder. Härra kutsus välja, ütleme noormees pigem. Ja tuli mulle kooli vastu ja ütles, et viib mu vanalinna sööma restorani. No ma olin nõus, siis noh, kõht oli tühi, on ja. Miks mitte? Ja siis me jõudsime sinna kohale. Saime kus te sööma läksite? Kus me läksime? Mingi raameni koht oli, ma isegi ei mäleta. Okay. Ei läinud koormi restorani või? Kahjuks mitte. Nii kohju. See raamen oli suht hea. Kuuleks ära. Jälle nuudlid. Kuuleke. Nuudlid viis mind sinna sööma ja siis me istusime maha kuhugi taha restorani nurka. Ja... See teenindaja see juba on selline, et okei, nii. See teenindaja, see on kiilakas vene mees, andis meile menüüd. On teid sellised plastmenüüd nagu kaantega niimoodi lahti teed. Ja. Kõlab juba hästi. Ja siis istusime, mina istusin ühele poole lauda, tema istus teisele poole lauda. Ainult, et seal laua peal oli teeküünlad. Ta tegi oma menüü lahti. Kui mina oleks sellise kohtingul, on see on cancel juba. Teegi üllad, istud maha, cancel. Ja ma vaatasin juba cancel. Menüüd. Ja siis ma tunnen mingit räiget kärsa plasti haisu. Nagu saate aru, vä? Võtsin, no ma ei tea, mis toimub. Tõstan pilgu menüült üles, nagu vaatan tema poole menüü. See üks kaas suitsab, selline pikk must peenike nagu suitsu. Ma ei tea, kuidas sa ütled, jooneke või pilv läks üles. Siis ma ei osanud midagi öelda ka, ma nagu näitsin näpuga, et kuule. Vabandust, härra. Suitsupilvi tuleb menüüst. Ma ise ka alguses absoluutselt ei saanud aru, mis toimub. Üli kaua vaatas seda mingi 10 sekundit. Ja siis võttis nagu menüü ära vaatas, okei, auk on sisse tulnud, on ja. Oh, that moment when menüüs. Burning up. Ja see nii edasi, et oh, juhtub ikka. Aga ei, teate, mis juhtus või? Räägi. See teeninda tuli meil tellimust võtma. Ja siis me jätsime selle... põlenud menüü nagu veel endale lauale, et ala me tellime, ma ei tea, magustoitu. Välist ei julgen seda ära anda. Ja siis minut aega peale seda, kui me olime tellimus ära annud, ta kõndis leti juurde. Teenindajad seal ei olnud, oli köögis. Ja pani selle menüüd tagurpidi letile. Ja siis läks mingi võibolla 2 minutit veel mööda, kui ta oli lauda tagasi jõudnud. Ja see teeninda kõnnib meie poole jummala kurja pilguga. Ja ütleb, no mis see siis tähendab? Mis toimub siin? Mis sa tegid enda arust mees? Mul oli jumala piinud. Üli ja veneaks siin. Laua alge vahele. Mõtsin, tahaks koju pikk koolipäev on ja olnud. No nüüd see ka. Ja siis see kutt vaidles taga. Ja ühel hetkel lihtsalt võttis talt käest seal katkise menüü ja hakkas nagu läbi näitlema uuesti seda, mis oli toimunud. Ja sõimas teenindajal näo täis. Et tegelikult see on sinu enda süü, et sa teie küünlad oled sinna niimoodi pannud. Issand jumala, see koduste jultumus. Lugu 10-10 ülesehitus, 7-10. No kaua siin pitsakarbi just etken. See oleks saanud parem olla nagu see kõik. Mitte teie nagu küünla, see, vaid nagu tavalise. See ängel nagu, kus see lendab vaata ülesse. Ja siis lõpus tuleb reviil vaata. Ma mõtlesin tulistamist rohkem. Okay. Vaatan pitsakarpid lõpauke, siis ma viisin selle kraani kaus juubutasin. Nagu nii-öelda upp. Lea, oota, ma ei kuulnud, ma ka panen veid tagasi. No kaovasin pitsakarbi, ma just etkenne seda panin küünla põlema. Ja mitte tee küünla, vaid nagu tavalisen küünla. Panen nagu, avan pitsakarbi. Ja siis imelik mingi lõhna, siis vaatan pitsakartel pauke, siis ma viisin see kraani kaus ja uputasin, nagu nii-öelda uputasin ära selle. Aga tulles tagasi Tinderi teema juurde, siis... Oota, just... ma tahan rääkida selle pitsakarbi põletamisega. Mul tuli meelde, kui mina ja mu vend olime väiksed mingi 5 ja 6, me käisime vanematega tööl kaasas, nad käisid võsa lõikamas metsas. Ja siis meid jäeti autosse, ma elatan isa lõikas kuskis leemas metsa ja siis me leidsime pappkarbi autost ja tikud ja metsast leed puu tükke. Ja siis me mõtlesime, et teeme autosse väikse lõkke. Ja siis me tegime pappkarbi siis selle lõkke.
Ja siis see tüütas 3 sekundi pärast umbes meid ära või noh, 10 sekundi pärast tüütas ära. Siis me panime taha aknalaua peale. Läksime oma asjadega edasi. Fuck, see auto hakkas suitsema see põles ja siis isa tuli enneks sellel hetkel, siis viskas selle välja. Ei, me ise jõudsime enne välja visata, see metsa, mingi sükse 5-meetrine raadius oli metsal põlema läinud juba ja siis paneme edasi nüüd. Või, hea story. Või kahjuks. Ei ole olnud ka mingit nagu teidil mingit naljakad seika. Mul oli üks kuid, kellega ma suhtlesin. Ma lõpetasin suhtlus ära, sest et ainuksid jututeemad, millest me rääkisime, oli kalastus. Aga sulle ju valitsed mees. Tegelikult meeldib. Ma võin kalal käia, aga nagu kogu aeg ma ei viitsi sellest rääkida. Seda oli siis liiga palju ühe sõnaga. No, nagu, ainuks teemad oli kalastus ja kaitsevägi. Nagu... Okay. No millised need söödad sulle meeldivad muidu? Tõugud ja number 3 kongs. Minu arust kõige parem on ikkagi see vana hea, see ikka see uss, et selline, mis vingerdab sul otsas seal, et viskad sisse, ema ikka, püüad paar ilusat, ma ei tea mida. Kuldkala. Kuldkala. Ja ei maksa ja soovid. Ja otsa tuleb ju lips teha, et see, kui kala liiga kõvasti tõmbab, yeah. Et see kogu tamiili õnga asju ära ei viisa. Kus, sa lasid hea mehe käest ära. A good man down. Ainuks teemad olid kalastus ja kaitsevägi ja nagu... Okay, jaa, okay. Kaitsevägi. Õige mees. Mehed pigem mitte rääkida kalastusest ja kaitseväest. Ja siis ta kohe... Nagu, millest te tegelikult teitidel üldse räägite? See on ju... Isanesest täiesti põhivõras inimene, no okei, ta võib olla chatita natukene, aga millest teitidel tegelikult räägitakse? Ma arvan, et see tuleb kõik nii loomulikult. Et mis su lemmik värv on? Sa mingit skripti paika panna, jah. Mõni Katariina ütles, et nagu... Ta läks nii, nagu just hakkas mingi huvitav punkt olema ja Maria lõikas ära. Ma loodan, see tuleb hiljem. Ma loodan, see tuleb hiljem uuesti jutuks. Ja sa mõtled see, et millest üldse räägitakse? Ja see, mille ta lõikas sisse, aga seal takas lõima, et ja, ja siis, millest ta üldse? Oh, wow. Ja, kirjutas jutu teemad. Kui kutt nagu väga meeldib, siis ma olen kirjutanud jutu teemad. Muidu on suht lamp, vaata. Aga ma arvan, et võibolla ongi esimene asi, mida ma mõtleks. Kirjutanud jutu teemad. Mida võiks rääkida, et mis... No teed on selle PowerPointi valmis 10 punkti etapp, kuidas mind tundma õppida. Või noh, mingi sõike värk, vaata. Aga tunduski, kerime tagasi. Päriselt või? Kirjutan jutu teemad. Nagu valmis või? Skripti paika panna või? Päriselt. Oh, wow. Kirjutas jutu teemad. Ongi niimoodi, jah. Kui kutt nagu väga meeldib, siis ma olen kirjutanud jutu teemad. Muidu on suht lamp, vaata. Aga ma arvan, et võibolla ongi esimene asja, mida ma mõtleks. Väga huvitav. See ongi see, sa teed kodus vaata PowerPointi esituse ja siis teed selle pärad aja käima ja siis vaatad kaus vaata, et kohting on umbes 1,5 tundi, okei, okay. Vaatab ära, esimene slaid, teine slaid, okei, okay. Siin lisan teksti juurde paar pilti, juhendaja ja juhendaja, aasta aeg ja kindlasti viitamine lõpus ja tänud kuulemast. Oh, pingutus, vabse, ma tahaks ka teada, et joo, keegi pani sükse pingutus sisse valmistas teemad ette. Juta vaata, mis siin Wow. Sinimene on ja, no okei, ta võib olla chatita natukene, aga millest teitidel tegelikult räägitakse? Okei, uuesti. Ma arvan, et see tuleb kõik nii loomulikult, see oli nagu see saa mingit skripti paika panna ja. Mõni kindlasti paneb, ma arvan. Ma olen pannud. Üks tuleb loomulikult, teine tuleb skript ette. Kirjutas jutu teemad. Kui kutt nagu väga meeldib, siis ma olen kirjutanud jutu teemad. Muidu on suht lamp, vaata. Aga ma arvan, et võibolla ongi esimene asja, mida ma mõtleks, et mida võiks rääkida. Et mis tema nii-öelda nagu teise poole siis tuleviku plaanid näiteks, mida, millisena tema näeb oma tulevikku, ehk siis juba saab enam vähem kalastus on meistri võistlust esimene koht. See võiks ühtida minu nagu nii-öelda kaitseväe läbimine. Et ma arvan, et see on võibolla üks teema. Kaitseväes kalastamine. Mis, mis teil võib olla mõttes? Ma käitu puuli imestas, kui nad hakkaksid seadustest ja leping. Oh, kalastuses! Kaitseväes kalastamine. No see on, no see on nagu see on Eesti mehe pretendent nagu. See on tors. Eesti mees 24. Kalastus. Aa, nagu sõjaväeline kalastus. Vab see. Okei. Okay. Kas me leiutsime just mingi uue asja üldse maailmas või? Ja see on see asi, mis ma loodan, et unustuse hõlma langeb ka. Võttest rääkima reaalselt. Jaa, mulle väga meeldib lepinguõiguse sellised teemad, nii et vabalt. Kas sa oled kunagi teidil rääkinud nagu lepingutest ja poliitikast? Ma mõtlen korra. Ta kindlasti käsib allkirjastada mõne. Allkirja veel ei ole küsinud kellegi käest. Aga selles suhtes
see on see teema, mis mind nii-öelda väga kõnetab, on ju, eks siis kui keegi mu vastas oleks selline, siis miks mitte? Okay, oota, Kätu, kas sa otsid nagu läbi kaamera vahendus endale mees praegu? Ei otsi. Kätu, tule meelde või lepingud. Aga selles suhtes, jah, ma arvan, et tulevikuplaanid on kindlasti üks asi, mis on nagu, mis on üks teema, millest võiks rääkida. Sest kui sa juba esimesel teidil saad aru, et ta ei ole sinu maitse juba selles osas, siis miks üldse edasi suhelda ja, tegelikult? Nii kohvi joodud, mis sa tulevikus, arvan, kus ennast 10 aasta pärast näed? Te võite mulle vastu alati vaielda. Mis kala sa 10 aasta pärast püüad? Keegi räägi. Ma jään jummala mõttesse praegu, sest kui ma olen nagu teitidel käinud, siis alati on üks kahest, kas nagu automaatselt tekib see armastus. Tõmme või siis üldse mitte. Et nagu vahe peal ei ole. Aga kas on sellised olukordi ka olnud, et sa lähed esimesele teidile ja sul üldse ei tõmba? Ei lähe. Aga siis mõtled, et tegelikult võiks siis jäänesest uuesti okay. Tõuvid, et äkki teil on ikkagi millestki rääkida? Ma tõmbun eemale järgmine. Mul on ka ikkagi pigem arvan olnud niimoodi, et kui ei ole seda vaipi, siis nagu, millest ma tekitan seda vaipi. Kartke. Nagu. Kas sul on teistmoodi olnud? Noh, mulle nagu isenesest meeldib anda inimestele nagu teist võimalust. No, okay. Aga siis peaks ikkagi nagu mingi sõike tõmme ka olema meil. Mingil määral ikkagi peab olema, et see ei saa nagu täitsa tühjast kohast tulla tegelikult. Ja. Aga kuulge, kas raha mängib rolli? No eks mingil määral ikka. Ja ma ütleks sama. Et selles suhtes, et... Ma ka. ma ka siin. Wow. Ma ütleks selles osas võibolla niimoodi, et... Et raha on kindlasti tegelikult oluline. See killjumine ütles juba kõik, et aga see raha on oluline. Et ilma rahata siin tegelikult siin elus ju ei tee midagi, et raha on enamiseks vaja. Naabilt sa tõunu. Aga pigem ongi võibolla see nagu, mis on olulisem, on see nagu mindset selle juures, et nagu, et sa suudaksid nagu kõike seda nagu hallata ja seda, et sa ei pea olema mingi hull nagu rikkur, aga pigem nagu see, et sa oskaksid nagu rahaga ümber käia ja kõike nagu see teema. Et sa ei oleks oskaks. Nagu okei, sa oled saanud oma... Kalastuspoes. Okei. No neid, number 4 selle teema jätta, selle teema jätame nüüd. Jah. Et jah. Inimesed ei taha kalastamist kuulda, et see on selline, noh, world's oldest profession, vaata. Ega õngitsemisest. Ega jääkalapüügist, ega tonkamisest, just. Ega tamiili külge sidumisest. See on kahju tegelikult, sest nagu spinningut valides ikka nagu vahepeal tuleb sükke sügelus sisse, et toivad, sellel on selline see nii-öelda kokkukirimiskiirus ja uff. Ja sidur, kui kõvasti sidur tõmbab. Ei tegelikult see näge, vaata, kui sa võtad selle nii-öelda, vaata, kuidas see õnge, ei, mitte õng. No nüüd mu sõnavara kaameras kohe läheb. Ritv või? Ei. Spinna. See konkreetne, see niit nagu või see, mis on... Tamiil. Tamiil on, jah. Mm. Okei. Okay. Ja et me ei räägiks tamiilist ega konksudest ega... Tamiilil on vaata see, et mõni tamiil võtab mingi 200 kilo isegi nagu. Mm. See on nii nagu mingi paar milli vaata. Mm. Ja see võtab 200 kilo. Na. See on huvitav, kus tamiilid nüüd tugevad. Seisad seal otsas või noh, lihtsalt tõstad ennast üles sellega nagu. Okei. Okay. Ja ikka kala hammustab selle läbi ja kaob kala ära nagu olgud 200 kilo või olgu 100 või olgu 500 ikka läheb minema. Teeme 5 sekundit vaikust kõigi ära läinud kalade pärast. Aga väga maitsvad olid. See polnud 5 sekki mees. Aga okei. Okay. Ärme tee. Okei. Ma isalt mitu miljonit on ja aga see rahaga nagu käituda tegelikult absoluutselt ei oska. Et see on nagu väga oluline. No vaata, kui head finantsalased teadmised. Finantsekspert siin ikkagi. Eks ole. Et selles suhtes, et peab nagu ikkagi oskama rahaga. Ja see, kas oskad või oska, see on nende hinnangul. Kas ei kuluta selle peale? Ei pool miljonit. Rahaga ümber ka käia. Et see on ikkagi oluline minu jaoks vähemalt. Kõttes sa vaatad nii... Näe, nüüd tuli see vaikus ära võtta.
moosivõrga pilguga, kas sul on midagi öelda? Ei, ma nõustun Kaituga. Et nagu selles mõttes nagu öeldakse, vaata, mõned ütlevad, et raha nagu kõige olulisem on, et nagu põhimõtteliselt, kui tal on nagu miljonid taskus, isegi kui ta mulle ei meeldi, et siis ma võtan ta, on ja. Aga nagu minu arust nagu see peab see 50-50 on, nagu inimene peab ikkagi sulle meeldima ka ja nagu siis on nagu raha ka või nagu see mõttes raha on oluline, et paraku sa ei saa siin ilmas mitte midagi ilma selles mõttes rahata. No armastus saad selles mõttes, aga nagu... muideks armastus saab ka raha eest osta. Peksa kirikud ka. Ja neid õunu. Kas on midagi, mida ei saa raha eest osta? Samuti neid õunu. Minu mõelest, ma ei ole veel sellist asja välja mõelnud, mida ei saaks tegelikult raha eest osta. No näete. Ma ei tea, kas te ei olete. Me ei Reimoga ei saa raha eest osta. Ma usun, et hea raha eest saab kõike osta. Aga ootame pakkumise meilile. Et iseenesest, kui nagu... Sünnipäevad, pulmad, aastapäevad, päeva juhtimine. Si vastand on... Mille vastand? Vastand on... Topelt võilt. Autentne. Praegu jooksis täiega kokku. Ja et kui siiras see kõik on, see on nagu teine teema. Aga raha ees saab kõike osta, ma usun. Wow. Kas teil see on meeste osas mingi selline... Katriinil on kontaktid sees, vaata. ...minägri ka või nagu omadused, mis kindlasti peaksid olema. Et kui te hakkate mehi vaatama, siis skännite läbi on ju, mõtlete okei, nii aha, see asi on puudu, okei, tšau. Aa, et see okay, jooks pika nokuni. Skännivad nagu ribakoodi lugejaga. Kas on oluline või ole? Probably. Ütleme koos. Oota, mis asi? Oh! Mis asi on oluline? Kas on oluline? Ütlevad koos. Jaa, aga mis asi? Okei, nii aha, see asi on puudu, okei, tšau. Aga Kaitu. Siin on kohe küsimus, et kas välimus on oluline välimus. Või ole? Ütleme koos. 3, 2, 1. Jaa, on küll. Nii ja naa selles mõttes. Välimus et muutada sisemust just, ei saa. Just nii hea mõttekäik on see, et noh, et välimus ei ole ju oluline. Et, aga minu mõelest täiega on, sest ma ju enne ei vaata seda meest või vastupidi ka, et seda naist, kui ta ei ole minu jaoks ilus. Ja. Nii et minu mõelest välimus on tegelikult väga oluline. Ma täiesti... Saaks pausile palju mis? Minu jaoks on pigem oluline just see... Okei. Okay. Välimus on oluline või? Sinu arust või? Jaa. Ma arvan, siin küsimus lihtsalt see, kas see on kõige olulisem vaata. Mm. See sõnastuse küsimus. Mm. Ütleme kõik koos. Kas välimus on oluline? 1, 2. Okei, okay, 1, 2, 3 või? Või 3, 2, 1? Jaa. 3, 2, 1 või? Ütleme koos. Ja, 3, 2, 1. Jaa, on küll. On oluline. Stabiilsus. Jaa. Jaa. Nii. Tegelikult võiks niimoodi olla, et sul on mingid tulevikuplaanid paigas. Sa tead enam, mis sa oma elult tahad. Millist pere sa luua tahad, kas sa üldse tahad. Millist pleedi üle palju sa tahad. See, et mina tahan endale tuleviks pere luua. Jaa, ongi nagu tuleviku plaanid ja välja vaatad. Jaa. Et oleks ikka stabiilne sissetulek, kodu, kus elada. Maal või linnas? Ja mitu last? Ma tahaks pigem maal elada. Ja mitu last, Maria? Ideaalis ma tahaks endale 3 last. Õige vastus. Kas on soo osas ka eelistusi? Statistikametisuseks. Selles mõttes hea raha ees saab valida ka seda sugu. No soo eelistus on küll nagu veits, see on debatable nagu. Sest raba on nagu tegelikult ka väga nagu soo või raba pigem. Laud, teed, värgid, särgid. Ja laukad on nagu lihtsalt laukad, läbida. No laukad 3. Okei. Okay. Saab valida ka seda sugu, on ja, aga saab katseklaasi lapsed on ju olemas ju selles okay. suhtes. Vau, wow, iga päev õpin midagi muud. Eks ole, et kui, et kas on selles mõttes nagu eelistusi soo osas ka. Nii. Ma tahaksin endale raba. Kõigepealt poega. Siis kõrvutart. Kõrvema soo. Et nendel oleks nagu siuke vanem vend. Nii, nunnu. Ega selles suhtes ma ei pane pahaks, kui enne tütar tuleb. Ei, Maria on kohe mingi, ei, cancel. Kas sa tahad tütart või aborti? Cancel. Aga jah, ma olen Mariaga selles suhtes nõus. Oh my god, Reimo!
ikkagi tegelikult praeguses vanuses võiks juba minu meelest olla nagu mingigi tuleviku plaan ja väljavaated nagu olemas ja mingigi stabiilsus mingil määral võiks ka olemas olla juba, ma arvan. Just. Aga tulles tagasi nimekirja juurde. Ma tahtsin siin lisada, et mul on praegu nii deja vu tunne, sest me käitime ka suve alguses rannas vist. Oli ja Kaberneme rannas käisime. Käisime rannas ja siis ma küsisin Käitu käest neid samu küsimusi ja ta lihtsalt ei oskanud mulle vastata. Ja ma pidin tema eest vastama selles mõttes selle küsimusele. Kusjuures oli küll niimoodi, ma olen sellel teemal mitmed sõbrannadega rääkinud ja see on jumala imelik. On lost praegu, millest räägitakse? Mul võtab täiega kaua aega, et ikkagi tegelikult nagu välja mõelda, et milline see tuleviku mees siis olema peab, et mis need kriteeriumid nagu olla siis võiksid. Esimese maailma probleemid. Tasub mängida seda cyberpunki, et näha, milline tuleviku mees võib olla. Seal on suht hästi, ma olen mänginud. No Minecraftist saab selgeks juba ei ole vaja. Ja ruuduline mees. Väga hea. Siis ei ole vaja neid vaata, kui mingi sul on mingi sünnimärk või mingi kasvaja kuskil. Sa oled ruuduline mees, noh. Sa oled ruuduline. Sa oled nagu nelja, kuue tahuline nagu, noh. Lihtne. Sa paned siukseid kommentaari, nüüd saab sellest reageerimisvideost ja reageerimisvideo. Ja teeme sellest, võt see ka, mis ma praegu räägin, see läheb TikToki. Ja kui sa seda kuuled, siis sa paned sellele upvote'i. Paneme play nüüd. Saad lähemalt, thanks. Ma räägin küll kõigele mingit. Et nagu, aga millist meest sa siis otsid? Või siis vastupidi ka, et millist naist sa siis otsid? Aga tegelikult ise nagu väga hästi sellel vist vastust veel ei tea. Aga tulistad uusalt nüüd. Mis sa ütlesid? Ma pigem nõustuksin. Aga. Et mul ei ole nagu mingit sellist malli ees. Et, no, et on kaks nagu nii tüüdist. Okei, see on olemas, see on olemas, see on olemas. Riideid kannab enemus juhtudel. Pekki küll, blondi peaga ei ole, ei sobi. Kõik muu on olemas, blondi peaga ei ole, ei sobi. See on üks miinus ja siis kohe on cancel. Tead, mis oli vä? Tead, mis ma mõtlesin soo eelistus all vä? Ma mõtlesin, et keda nad eelistavad, nagu kas meest või naist. Ma mõtlesin ka, mida ma mõtlesid siis? No mõtlesin seda, et last, millist last nad tahavad. Jaa, ma mõtlesin reaalselt. Oh my. Eest ütles vaata, et ma ei suuda otsustada üldse. Ma olin nagu, okei, veitsimärik. Et okei. Ei, see on cool. Ja ma ka olin halvus segaduses pärast. See on täiesti cool. 2023 aastal. Jaa, progressiv. Aga 2024 aastal juba ei ole. Aga 2025 jälle vaata, see on okei. Need moed vahetuvad. Ja aga tegelikult need väiksed sellised kiiksud ja ajapikku lähevad nagu selliseks väga-väga suureks probleemiks. Aga see ongi nagu lumepalli efekt. Muutu. Me oleme muster näitud siin. Väiksed kiiksud. Aga jah, et sellist nagu otsest malli ei ole. Et sa vaatad peale, et okei, ta nagu täitsa klapib. Et minu jaoks on hästi oluline selline sisemine pool ka, see kõlab nii klišeelt. Sest see on. Aga see on ka oluline. Ja see, kuidas sa ellu suhtud ja kuidas sa oma vanematesse suhtud ja oma partnerisse. See vanematega suhtlemine on väga tähtis. See on nagu väga. Esimene nõustumine ka meil aega läks. Et see näitab nii palju. 15 minti või? Oi, 23 minti. Ma sain esimese nõustumise. Aga näiteks haridustase. Kas see mees peab olema no vähemalt 7 klassi. Vähemalt kutsekale mind. Ta peab olema sama hea kui mina või siis parem. Aga see on minu arvamus. See on nii spetsiifilne küsimus ka. Ma ei ütleks seda, et ta nüüd otsed nagu peab olema käinud ülikoolist. Aga milline ta siis olema peab selles suhtes, et nagu et osad mehed on ja või räägime ainult meestest. Et nagu leppige siis. See on käinud naiste osa. Ainult naised ju kuulevad seda. Et mehed ju ei kuule seda täna. Ei kuule. Et osad mehed on ju ka sellised näiteks, kes ju ala neid põhikooli lõpetanud on ju, aga samas nagu on elus väga hästi hakkama saanud. Ja siis neil on Facebookis haridustasemeks pandud. Elukool. Eluülikool on lõpetanud. Eluülikool või Harvard University. Aga see on kõige, eluülikool ongi kõige parem kool tegelikult. Et siis ma mõtlengi nagu seda, et CEO, et ära küsi. Et igates, et kui ta siis ongi näiteks ala põhikooli lõpetanud ainult, aga ta on oma elus väga hästi hakkama saanud ikkagi, et ta on oma elu ise üles ehitanud, kas see on siis okei teie jaoks või on ikkagi see mingi ei, ta ei ole ülikoolis käinud, tal ei ole gümnaasiumiharidust, ei, ma ei suhta tema. Ma küsin kohe diplomit. No kui ta üldpildis on sama hea kui mina või parem, siis kuld medal või mitte midagi. Eluloo kirjeldus, CV ja diplomid. Motivatsioonikiri. Et päris nagu
selline mees, mikrofon kui sa... on nii raske, ma pean seda kommenteerima lihtsalt. Ma hoian kahe käega. Et kui nagu ala ise lõpetaks ülikooli ära on ja siis leiaks ülitoreda mehe, aga siis tuleb välja taha, ongi põhikooli haridusega ja mingit sellist soovi nagu edasi pürgida ei ole ka. Ma, no, come on, ma ei jaksa ka emmet mängida ju. Seda küll, jah. Et nagu ongi see, et kogu aeg peab olema mingi ma nagu, mille poole püüelda, ja see ongi see, et leiad ülitoreda mehe ja kõik on hästi. Ja siis saad teada, et tal on põhikooli haridus, see on kõik. See on kõik. See hakkab kriipima, need väiksed asjad hakkab kriipima. Ka oma Lamborghiniga siit minema, mine tea oma 8. Klass lõpuni ja räägime edasi. Mine tee oma see esimesed, need mitte isegi riigieksamid, põhikooli lõpueksamid ära, enne me ei räägi. Taseme töö. Tee taseme töö ja uurimistöö ära ja siis vaatab edasi ja kirjuta mulle siis. Ja siin on need õhtukooli kontaktid. Ja kui mees midagi ei, nagu millegi poole ei püüdle, sina püüdled, siis vist ongi natuke nagu erroris võibolla. Pigem on ikka küll, jah. No see olenebki inimesest nagu, sest noh, mõni inimene on nii siuke, kes ongi ala oletame, käib ülikoolis ära, aga samal ajal nagu, ma ei taha nüüd otsast solvata kedagi, aga on just ka nagu, mitte sama loll kui mingi ala. Tundub, et keegi konkreetne on silmedes. Ma ei taha kedagi solvata, aga no sama loll nagu laua jalgna, tõesti. No. Midagi halba ei ole, aga no. Ma ei taha, mitte kedagi solvata, aga no. Aga no see Martin, kurad. Aga ei midagi, ei kedagi konkreetselt. Aga mitte solvata, mitte solvata. Aga no tema täpselt, no tema no. Ta nagu just kui sa ei näe seda, et tal see, ma ei tea, mingi bakakraad käes on või mis see ongi tegelikult nagu see, vaata, et mis eesmärgil sa tegelikult üldse koolis käid. Mõni käibki lihtsalt liugu laskmas ja saab oma paperit kätte, aga tegelikult ei ole pädev selles. Ma tunnen puudutatuna praegu. Ma ei tea, et koolis on liu see laskmas ja see tunnel või... Jah, et kas sa tulid nagu paperit kätte saama või sa tulid nagu päriselt nagu eriala nagu kätte saama. Kas te ise teate, mida te teete peale ülikooli? Küsin nagu sõbra jaoks. See on alati hea küsimus. Ei tea, ei tea. Keegi ei tea kunagi. Vaata nüüd. Sõbra jaoks või? Jääki naised just teavad, ma ei tea. Kas sa mõtled nagu niimoodi selles mõttes, kas ma näen ennast tulevikus nagu enda erialal? Mäkis friikad. Või mis? Ma olen kui me sellel küsimusel sinu vastu hakkame, siis jah. Ma arvan nagu pigem üleüldiselt. Kus juures... Üleüldiselt, no, hapniku ingan ikka. Ma kogu aeg räägin. Sa räägid, sa räägid sina. Ühesõnaga, mina arvan, et mina mingi hetk tahan ettevõtjaks saada. See mõte on mul olnud juba päris pikka aega tegelikult. Seal on visiitkaardidki valmis tegelikult. Jaa, me kunagi Katarinaga tegime nalja pärast, tegime visiitkaardi kavandid ka. Aga ühesõnaga, jah, mul on olnud juba nagu päris pikka aega, kuna mul on isa ettevõtja, siis mul on nagu eeskuju kogu aeg olemas olnud ja mulle nagu väga tundub see selline ala, mida ma teha tahaksin kunagi. Mis ettevõtja, mis alal, seda ma ei tea, aga ma tean seda, et ma tahan olla kunagi nagu nii-öelda see ise enda aja, see peremees. Ma ei tea, mis ma teha tahan, aga miljonäriks hakkan. See on nii generik vastus, et ma tahan saada ettevõtjaks. Sa saad kindlalt peksa teha. Ma ei tea, mis ettevõtja üldse, aga ma tahan olla oma aja peremees ja taha rahavabadust. Võt need on need neli asja alati. Spirituaalne. Ja. Rahavabadus. Kolm last. Siis noh, see, muidugi see palkmaja on ja. Okei. Boss lady. Ma reaalselt kujutan, et Kaitul on kunagi mingi üritus ettevõte. Sest et nagu, kuna sa neid kogu aeg teed, siis sa mulle kogu... Need kaks sõna eesti keeles. Ürituse ettevõte. Nagu üritus. Üritad midagi ja ettevõtte, võtad midagi ette. Ürituse ettevõtte. Imelik. Kuaeg neist räägid. Okay. Sest tal on ka kunagi, ma arvan, päriselt oma ürituse ettevõtte. Aga kui sa kunagi oma ettevõtte lood, siis kes sinu paremaks käeks saab? No nii. Võt, ma ei oska seda sinu poole. Ma ei tea, kas ma jaksan taga nii kaua koos olla või? No ma arvan, et seda näitab aeg. Aa, nad on koos. Kõigepealt ma pean selleks ettevõtjaks saama. Aga samas koht on selles suhtes juba soolasena. Kes teab? Ta noogutab. Ma loodan, et me CV-d esitama siis.
Ja, aga tegelikult see on ka väga hea küsimus, mida me oleme näiteks minu isaga arutanud, et tema on ehitusettevõtja ja kuidas ma siis ütlen seda CV teemal siis nii-öelda, et on mingid teatud alad, kus küsitakse alati CV-id, et see on nagu mega oluline, ainu, ja see on vist õige on öelda, et CV. Enamus Eesti nagu nüüd sa lihtsalt norid ikkagi mees. Töökohtadel niimoodi. Aga näiteks ehituses on see niimoodi, et mitte keegi ei taha su CV-id näha. Kõik tahavad nagu hoopis seda saada, et mida sa päriselt siis teinud oled, kus sa oled töötanud, töökogemus, mis firmades sa oled töötanud, et nagu... See ongi CV peal kirjas ju. Sa ei saada lihtsalt ettevõttesse lihtsalt oma CV-ed. Et lihtsalt saata, lihtsalt tühi CV. CV ongi selle jaoks, et sa näitad, kus sa oled töötanud, mis on su kogemused. Ei ole, va? Jaa, aga tu mõtleb ju seda, et sa näitad või räägid sellest, mis sa oled nagu teinud, okei, kui sa oled nagu ehitaja olnud, aga sa räägid, joo, näed, see kirik seal vabadus. Jaa, aga CV sa panedki projektid sisse, jah. Mul, minu CV-s on küll olemas projektid jaoks eraldi, kus on nagu sellel töökohal, mida ma tegin, kuidas, mis. Kuidas teile see tundub, et kas CV on ikkagi siis oluline või võiks ta tulevikus välja näha ikkagi selline, et sa ise räägid, mida sa oled teinud ja nii-öelda nagu sinu teod ja kogemused räägivad sinu eest ise? Ma ütleks, et see olenebki kirjalast, nagu päriselt, et nagu mida sa, ongi see, et oletame, et sa lähedki ehitajaks on ju, et mida sa paned siin, et olen käinud selles firmas. Ehituskoolis, seal. Mina tahtsin kunagi ehituskooli minna kus juures. Oi, naiste oskusteemad vahetada on märkimisväärne. Miks ei lähe? On küll, ma olen mõelnud selle peale vahepeal. Nüüd ta läheb, ma tahan. Sa kõik tagasi, nad rääksid CV-st ja wow, kõik on ehituskooli peal praegu nüüd. Ei, no algas oli, et mis on üldse mehe puhul oluline ja siis nüüd on, mis on CV puhul oluline. Et okei. Okay. See on see 5 sekki tagasi, läheb 10 sekki, okay. Siin jälle täiesti tee. Ehituskool ja siis muidugi kõige paremad need sõõrikud. Mis on need paremad sõõrikud? No lihtsalt, vaata, kui tuleb. Valvad tegelikult õppida. Ma ei tea, miks. Ma ei tea seda. Käid juba mei kontrollida lihtsalt. Ta ütles, et ta ei tea, miks, et ta tahtis ehituskooli minna. Aga ta isa on ehitusettevõtja. Ja ta ei tea, miks ta tahtis ehituskooli. Ma ei tea, miks. Tuli see mõte. Kuidagi. Ah, okei, okay, aga Freud ei tea, kust. Ei tea. No. Mis teed? Ah, mu isa on ehitusettevõtja, tead seda. Okei. Okay. Läid kontrollida. aga jah, selles suhtes mul millegi pärast see mõte on olnud peas. Aga ei tea, kust aga tuli. Aga tullast, nagu ikka, me segame üksteise jutule vahele. See on meie puhul. See on okei. Okay. See on okei. Okay. Väga normaalne. Aga nagu, jah, ma arvan, et see just olenebki nagu ettevõttest. Ja nii-öelda erialast. Tegevusalast. Sest kui seal otsitakse insenere, siis sa ei saa ju võtta kedagi sellist, kellel ei ole CV märgitud sellist haridust või... No, sa pead ikkagi ju olema pädev ja teadma neid asju ja... Et see on tegelikult väga oluline. Aga kuulge, mul on hea teema tuua. No, küta. Mis tegelikult toimub naiste vetsus? Küta. Ma teadsin, et see küsimus tuleb. Mul küsitakse kogu aeg. Suusatajad teevad, kõik teavad. Mis sa seal vetsus nii kaua teed? Suusatajad. Aga mida sa siis teed? Oota, Reimo, ma tahan päris teada. Küsimus on nagu see, et mis sa teed ja miks te kahekesi alati vetsus käite? Jaa! Jälle te lähete kahekesi, mis te teete? Aga miks ma ei või käia kahekesi? Või mitmekesi? No võt. Pigem oli vist vastusend. Niimoodi, et põhikoolis oli minu mõelest see teema, et käidi nagu väga mitmekesi vetsus. Oh ja terve grupiga. Nüüd on pigem see, et ikkagi nagu kahekesi minu mõelest. Ei mahu ju enam nagu mitmekesi põhikoolis põhikoolis ma. Või tea, võibolla tõesti. Lähme proovime. Minu mõelest oli põhikoolis, et kõik karjakesi. Aga mis seal siis toimub? Algklassides oli eriti minu arust. Jaa, siis oli nagu reaalselt poole klassiga. Vähemalt mina käisin nii. Võibolla peaks minema nagu natukene spetsiifi. Aga kuidas see käis? Nagu? Kas nagu võeti nagu, korda mööda või korraga või nagu, kuidas see sihtimine ja värk siin nagu toimus? Rihtimine, sihtimine ja üldse lasud? Ma arvan, et jõuavaki kohe selleni. Ta või. Filisemaks, et mis toimub klubide vetsudes? Ei jõudnudki. Sa ei käi ju põhikoolist klubis. Noh, meie muidugi omal ajal, noh muidugi noh, 90-ndatel.
kuulsid 90-ndad. 7-aastasena, kui mind esimest korda klubist lasti. 7-aastasena, jah, mind visati välja klubist juba. Aha. Liiga vana. Ma mees, ma sündides olin 6 juba, no mis nüüd teed? Ma sündisin, siis ma läksin tagasi. Ma ei viitsinud. Olin veel veits. Okei, siin võid. Mis toimub klubi stuudio või et see äkki on veel täpsem? Kas siit tuleb mingi lugu või? Maria. Äkki Mariale mõni lugu. Mariel on raudse tegelikult. Tegelikult on asja nii, et kui te tahate väga ausat vastust, siis klubis käiakse alati mitmekesi, eriti minu puhul. Turva kaalutlusteltki ära jupuks. Inimest, kes siin checkiks, kes vaataks, et sul on juuksed korras, et sul lauk ei ole rasune, sest noh, peeglitusel pole. Olete minuga klubis käinud, et on juhtunud päris mitu korda. Kukalt sa ei näe. Tärdama sükket sirka iga viienda loo tagant, sest ma tantsin nagu homsed päeva ei tulekski. Ja noh, vahest tuleb ette, et sa pead mingit tireleid viskama. Et selles suhtes nagu tuleb alati matina hoida. Ja selleks on väga oluline, et oleks keegi teine sama adekvaatne inimene su kõrval ja ütleks, kui midagi valesti on. Ja Maria, kuule, su laup läigib. Kas või pilte sinust, sest naiste vetsus on nii suured peeglid. Ja on küll, jah. Diivanid. Aga kas te sellega olete kursis, kas naiste ja meeste vetsud on erinevad klubis või? Ma mõtlen küll. Stuudios. Minu mõelest ma olen kuulnud seda, et nad on erinevad ja meeste vets on palju nagu, ma ei saaks öelda, et koledam, aga nagu vähem efektsem. Ma ühtasin jõuda selle. Meeste vetsud Klub Stuudios on nagu, seal on vendudeline see spray reguleerimata, vaata. Veits, no, igal pool on, noh, kus täis põhimõtteliselt, vaata. Et spray veits nagu, et kui sa võtad selle pudeli kätte, selle spray pudeli, sa saad seal pealt keerata seda sprayid, kas ta läheb otse, kas ta läheb laiali, et seda peab reguleerima veits, et... Spray. Jaa, stuudios on diivan, aga meeste... Meestel vist ei ole seal diivan. Meestel ei ole diivanit. Aga miks naistele diivan on pandud? Et ma saaks istuda ja jutustada seal. Ja, sest tegelikult on niimoodi klubivetsudes, sa leiad endale kõige vingemad sõbrannad. Oh. Aga teil on kõigest rääkida, kõige ja. Pereelu suht... Oota, ma kiirelt korra, mõrstan naljakas. Avalikel üritustel igal pool, kus on naiste WC ja meeste WC. Meeste WC-l sa need haru-arva järjekordasid ja siis on naiste WC, mis on kuskile Türile välja. Aga meeste WC-us. Tegelikult on üks lugu. Ma olin seal FMMB laivil. Tead, kes FMMB on? No, ühesõnaga, ma olin seal laivil on ja siis ma läksin sinna meeste WC-u, pisuaari on ja ja siis tegin seal oma asja, siis kõrvale tuli ka üks tüüp. Ja siis olin nagu sirgelt, siis vaatasin talle korra otsa, vaatasin tagasi, siis vaatasin otsa uuesti, ütlesin, et su vanaem on lits. Ja siis ta ütles, et su vanaem on ka lits. Ja siis naeratsime ja siis ma läksin ära. See oli üliäge see enda reaktsioon. Või noh, FMMB, noh, see nende lauludes, vaata. See ütlus. Okay, no sa ei tea, ma küsin, kas sa tead, kes on FMMB. Ma ütlesin Tesklemat tean, aga ma ei leinud Tesklusega kaasa vist. Pereelu, suhted, raamad, lapsepõlv, kõik traumad, mehed, kõik teemad tulevad välja. No tasuta terapeudid. Jaa, ongi. Ma ja sa tuled tagasi sellise emotsionaalse pagasiga, siis sa lähed paned sellele. Ma mäletan, kui ma kunagi istusin reaalselt stuudio. Lapsele trauma. Sa läsid krooksa praegu. Ei. Sa segasid vahel praegu, nii hea koht oli praegu. Emotional damage. Tun. Uuesti edasi. Tund aega. Ma ei tea, kuidas see võimalik on. Ma olin reaalselt täiesti kaine. Ma enamasti käingi klubis täiesti kaine, ma käingi tantsimas. Mulle väga meeldib tantsida. Ehk siis ja ma olin seal üle tunni aja, aga sest no, lihtsalt oligi juttu jätkus nii kauaks. Ja kui me sealt välja tulime, siis... Vau, wow, mis see kell juba on? Okei, okay, mis toimub? Ja läksime edasi tantsima. Aga selles mõttes, et mis seal siis räägitakse, nagu sa ütlesidki, et kõigest. Kõik lahat. Absoluutselt kõigest. Ja vahest lööb see ema instinkt ka sisse, kus sa pead teisel neil juukseid hoidma. Ja vahepeal on napistada väga. Ma tahtin siis seda öelda, et
Saad aru, meeste jaoks on WC-koht, kus probleeme lahendada. Naiste jaoks on WC-koht, kus neid endale juurde otsida. Aga mida teie nüüd vetsust? Ikkagi jutustamas. No, puuderd on veits nagu nii aeg. Puhkad. Aga samas kui käia nagu täispeaga klubis. No nagu ikka vist tavaliselt. Välja arvatud. Ma ei tea, kuidas teil on, aga... Kui te joote nagu palju alkoholi, siis vetsus tuleb suht tihti käia. Mm-hmm. On jah. Küll. Ja, see on loogiline. Ja. Ja. Miks seal on mingi alkodiiler või? Vau. Wow. Kui sa palju jood, sul on palju vaja vetsus käia. Midagi, mida kaasa võtta. Ma igaks lihtsalt nagu selles mõttes jääd nagu alkoholiga sellist nagu läbi organismi kiiremini. Võt. Aga ah, see on päris fakt või? Dramaatilisem lugu on olnud. Mis on juhtunud klubi vetsus, kas on sellist? Käitul on palju neid ilmselt. Mis mõttes? Mul ei tule praegu mitte ühtegi ette. Mm-hmm. Sest, ja ei saaks nagu öelda ka, et nagu ma ei mäletaks neid, sest nagu ma just enne ütlesin, siis ma ei enam hästi, kui ma klubis käin, siis ma ei ole nagu alkoholi nagu joonud. Ütle! Siis ta peaks just vaata mäletama, siis kui sa ei ole joonud ka ju nagu. Aga praegu ei tule ette. Võibolla on sellepärast, et see ongi kaitse refleks, et sa tood ise esimesena välja selle esimese kahtluse lihtsalt. Ja et no ma ei joo ka või noh, ma peaksingi ju mäletama, sa ütled ise, siis keegi ei saa rohkem su vastu seda tuua. See on kaval. Oota, mis sa ütlesid? Ei mäleta nagu nii. Okay. Ta võib olla kaine, aga ta ei mäleta selles mõttes ikka. Nii, lõbus oli. Nii et jah, ma ei oska öelda, mis nagu võiks olla sellist, aga äkki sul, Maria? Minul oli näiteks üsna hiljuti selline lugu. See on seal! Kõik võib seal Luis Krooksu või? See kõlab kõrvalt väga huvitav. Aga mingi mees seisab seal ukse ees ja ta ütleb, et see veetse on sulatud ja suunab siis käega meeste. Mis asja? See on nagu, et okei. Nagu su selja taga käib uks lahti, ma näen inimesi seal sees. Kas ma võin küsida, mis nagu klubi või baar? Ma arvan, et ma pigem ei mainiks seda praegu. Aga ja ta seisab seal ees ja ta ei lase läbi. Ja siis ma mõtlesin, et nii naljakas või nagu nii hea idee oleks ju see, et ma lihtsalt jooksen ta nagu... Pikali, ma jooksen ta maha ja ma lihtsalt lähen sinna sisse. Sa oleks siin peki küll seda maha. Ma oleks seda tahtnud näha. Maria on täpselt selline inimene, kes nagu teeks seda nagu üli fansilt minu mõelest. Ei no, ma oleks... Kas sul videot ei ole sellest? Ei ole kahjuks. Aga ma võtsin nagu hoogu ja ma läksin ja ma jooksin, aga saad aru, ta krabas mind ühe käega niimoodi kinni ja siis taks mind väänama niimoodi sinna meeste vetsu poole. Ja siis ma olin nagu, hallo, mis toimub? Aga see juhtus aga nagu sain, hiljuti sain, või nagu... Jah, üsna hiljuti ja see oli üks viimased kordi, kui ma käisin nagu klubis. Jah, mõtlesin meeste vetsus. Siis mul nagu hittis see reaalsus, et see ei ole nagu okei, et kui ta nagu surub mind meeste vetsesse. Ja siis ma läksin... Ja palusin abi ja mind eskorditi sinna WC-sse. See on kui fancy. Mm-hmm. See ei olnud üldse tore kogemus tegelikult. Aga, no. Aga kuidas teil muidu tundub klubides, kas turvamehi on nagu piisavalt? Aga kas teile nagu tundub, et on turvaline või pigem nagu ei ole? Et peab ikkagi nagu ise hakkama saama? Kui on mingid sellised nagu teemad. Kõige paremad turvamehed ongi enda sõbrannad. Ja. Nagu reaalselt seda küll, jah. Aga samas alati, kui sul on olnud abi vaja, siis mina olen selles suhtes alati saanud, et ma ei ütleks, et nendes puudust oleks. Okay. Et sa pead ise nagu julgema läheneda ka. Mm-hmm. Et nad ei oska ju su mõtteid lugeda selles suhtes. Seda, no see on muidu üldiselt ka elus ja niimoodi, et kui midagi on, siis tuleb öelda. Jah, just. Mhm. No võt, siis. On see on alati mida? See, vaata, mäletad, kui me esimesi podcast tegime, see oleti ka seega, vaata, vahepealt oli see peale, et mitte millegi see on enam rääkida, vaata, see on nii, sul tere maailm vajub kokku, vaata, lihtsalt ei ole millegi seda rääkida, midagi ei tule ka ja sa tead, et see lindistab, vaata, kaamera käib, või noh, vanasti meil ei olnud kaamerat, midagi nüüd on, midagi, noh, brisli, aga, võt. No. Okay.
ma selles mõttes ma nagu väga palju saan kaasa rääkida, sest ma ei ole väga klubitaja nagu need kaks peavad onju. Aga samas, kui Katariina käib, võib-olla mingi kaks korda aastas võib-olla käid või? See peab hea pidu olema, siis ma tulen. Siis tavaliselt see on ikkagi nagu siuke banger pidu, ma arvan. Sest mina olen seal. Et kui Katariina tuleb, siis ta valib väga hoolikalt pidusid, nii et selles suhtes siis peab päriselt nagu hea pidu olema. Kui ta tuleb, siis mürtsu ja kärtsuga. Kui Katat peol näete, siis teate, et hea pidu on. Vot nii, aga mul on endal ka üks väike lookene. Aga me kuuleme. Tulista. Vot nii, eelmine suvi leidis aset. Väga palju ei mäleta sellest. Aga okay. Mäletan sellist seika, nagu kus läksin ka siis ühte paari vetsu. Ja noh, käisin ka piinis ära, tulin välja, et käsi pesta. Juu, mis siis teed sellest käsi pesta vaja? Sätin ennast, pesen käsi, hakkan kuivatama. Tunnen, et keegi nagu hakkab juustest tõmbama. Okei, mida? Ja siis pöörän ümber, vaatan, et selline üks neiu seisab mul selja taga. Kuivatab jäi käsi. Käed nagu juuste küljes mul kinni ja actually hakkab, noh, sõn otses mõttes möirgama. Et ma tean küll sind. Kas ma võin ropendada? Aga ta oli siis purjus nagu. Ui, ta oli täiesti purjus. Ma tean küll sind. Tule siin. Okei. Okay. Tundas juustest. Nagu räigelt. Ja siis ma vaatasin otsa mu elu sees selle proua nägu näinud. Aga kui vana ta siis umbes? Ma tean küll sind. Noorem äkki. Noorem ka või? Proua. Ma mõtlesin, et kui vana see neiu võis olla. Ma mõtlesin, et proua on siuke nagu 30 plus ilmselge. Neiu. Et neiu selline, jah. Ja siis ma otsingi tal otsa, et kas ta nagu nüüd teeb nalja või päriselt mõtleb. Ja juustest ikka hoiab vata kinni nagu normaalselt ikka. Ja siis ei, kuulge ei teinud nalja. Absoluutselt, mitte ma tean küll siin. Sa mingi eelmine õhtu olid mu mehega ja noh, bla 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 bla. Mina polnud neiu nagu mitte kunagi oma elus varem näinud. Aga mehe? Ja siis ma ütlesin ka, et mis mu nimi on. Ja siis ta ütles täiesti võõra tüdruku nime. Mis see nimi oli muidu siis? Trinu. Ühe iga. Kassandra. Okei. Okay. Ma olen Kassandra nägu või? Ei, saaks naleks, kui ta oleks Triin öelnud, vaata. Mis ta nimi on? Triin. Ah, ma olen Triinu. Täiesti Triinu nimi, ei saa mina alla kindlasti mitte. Ja siis oligi nagu, ütlesin, et see ei ole minu nimi. Panin ta nagu käed õlale rahulikult, proosin maharust, kuule, kas ei ole mu nimi. Ma olen Triinu, meeldib. Idekaarti ei tahtnud näha. Ei tahtnud, aga ma tahtsin küll Facebookis näha, milline see Kassandra välja näeb. Nägid ka. Ei olnud üldse sarnane mulle, absoluutselt mitte. Ja kõige parem on see, et terve aeg, kui see olukord aset leidis, tal oli selline väike sõbranna seal kõrval, kes ei siis käed puuses, ma tean, Ei, aga kusjuures, minu mõelest on niimoodi, et need kuidagi nagu sellised nagu lühemad tüdrukud, on alati siuksed nagu särtsakamad. Ja kõige särtsakamad ja siuksed nagu teravamad. Minu mõelest on alati nii. Mul on ka paar sellist lühemad sõbrannat, et nad on alati sellised nagu kõige nagu mimumad lihtsalt. Kuidagi mingi ütlus vist oli, et lühikesed inimesed on põrgule lähemal või midagi sellist. Ma olen ka kuulnud seda. Tunded okay. Keevadki üle. No jah. Okei, okay, aga siis hakkame vaikselt otsi kokku tõmbama. Kuidas teile meeldis? Kas te tunnete ennast nüüd mugavamalt? Kusjuures ma ütleks niimoodi, et see pinge, ma ütleks, et ma ei olnud isegi nagu närvis. Ma kartsin midagi hullemat tegelikult. Kusjuures ja sama. Aga ma arvan, et see läks juba esimese minutiga ära. Jah. Lihtsalt jutt hakkab voolama ja siis on nagu jah. Kõik on super, jah. Nagu räägiks sõbrannadega juttu. Sa räägidki, sa ju räägidki. tõsi. Nii, et... See on alati nagu, meil Reimoga on nagu nali podcasti väliselt, et siis kui me siin oleme, vaata üli, räägime värk, teeme nalja, vaata. Aga siis kui me podcasti lindasin, me isegi vaata otsa üksteisel, vaata, me ei räägi üldse, ütlegi sõna, vaata. See praegu läheb kinni ära, siis me oleme lihtsalt... Okei. Okay. Algirastame lepingud lihtsalt. Näeme kunagi ilm. Aga lihtsalt kaamera ees. Aga ma arvan, et selles mõttes pole üldse hullu.
Ja võime, võime selle Taneli ja Reimo käest üle võtta, ma arvan. Need oleme meie. Kulge, nagu... Oota, mida üle võtta? Oi, Eera, äsk. Oi, oota, selle, selles videos võib just roppenud. Sest ma arvan, et me võime seda teha oma seeriaks teha võibolla. Eks onke meile teada. Oota, kas sa kuulisid õigesti või? Kas sa ütlesid, et nad võtavad üle ja siis panevad meid massööriks või masseerijateks või? Mu seose jooks täitsa, ma kuulsin mingi plaan. Ei, reaalselt. Võime, võime selle Taneli ja Reimo käest üle võtta, ma arvan selle podcasti. Et selles suhtes ma arvan, et me võime selle täitsa oma seeriaks teha võibolla. Eks onke meile teada. Mis sa ütles masseerijaks? Väga oluline, nii et... Andke teada, kas te tahate meid veel näha. Ja siis tuleb vastuseks, et mitte keegi taha meid rakem näha. Okei, ma ei usu. Ma arvan, et me rääksime ikkagi päris tarka juttu tegelikult. Minus eksperdil. Me väga loodame, et teile meeldis see episood. Pange like, follow ja subscribe. Ja võibolla näeme teid teine kordki. Aasta pärast jälle. Aitäh, ma väga loodan, et teile meeldis see episood. Pange kindlasti like, follow ja subscribe. Ja hit the bell notification. Ja jah, meili peale ka siis need hinnapäringud. Aga tõeline kangelane ei tulnud siin kaamerapildis üldsegi välja, kes on tegelikult Andreas, kes on kaamera taga. Right, right.